Ja, ich seh schon. Ein Vollpfosten. Und jetzt werd ich mal. Ja, wart einmal. Meine Missionen bei Brucey. Oh Gott, da drüben. Aber da fahren wir mal um. Hilft nix. Ich möcht den machen. Wie schaut's denn aus mit dem Fahrzeug? Nehmen wir das da. Kumpel, aussteigen. Schlechten Tag gehabt. Nimm das Taxi. Willst mitfahren? Geh mit. Versuch mal. Ja, schön. Führ das hier noch auf. In die Kniescheibe. Da schauen wir uns hier. Die Verbrecher. Wo ist er? Auch ein schöner Rücken kann entzücken. Er steht schon wieder. Healing. Oh Gott, ein Massaker auf der Straße. Wo ist Victor? Befürchte, dass ich gleich die Polizei am Hals hab. Geht das? Die Typen wollt ich ja nicht unbedingt erschießen, gell? Aber es hat sich angeboten. Zwangsweise. Ja, wo ist denn die Ausfahrt? Ah, da vorne. Ja gut, das ist die verkehrte. Aber wurscht. Ein Geisterfahrer auf der A4. Niko Bellic. We did not find your body with the others in the warehouse. Mr. Bulgarin and I were very disappointed. I was loyal to you, Dimitri. Why did you turn on me? You think I could survive in a cesspit of a city like this by aligning myself with a bottom feeder like you? You who has so many enemies. You robbed Bulgarin. You killed Mikhail. You know no more of loyalty than I do. You know why I killed Faustin. It was not my choice. I will find you, Niko. I have burnt you and your cousin out of Hove Beach. I will smoke you out of any other hiding place you have in this city. See you soon, Niko. Ja, sag einmal. Jetzt führt er sich auf, gell? Davor hat er sich noch in den Hoden geschissen. Dieser Dimitri. Jetzt Zeit, dass er mal einen Arschtritt kriegt. Aber erst mal, oh Gott. Oh, tut mir leid, Kumpel. War nicht meine Schuld. Ich wollt da zu Brucey. Und nebenbei könnt ich noch ein paar Polizeimissionen machen, gell? Weg davon. Moment einmal. Falsch abbogen. Ich muss doch da runter. Warte, ich komme. Oh Gott. War nicht meine Schuld. Ja, Brucey, wo ist er denn? Da ist er. Der Mann im Wunder. 32, 33, 35. There's someone here to see you. I'm working out! 36, 37. Hey, Brucey. Niko! 1 second. 40. Why didn't you tell me it was Niko? Why? Man, women, man, women. Kia! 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 Wah! Yeah! Man, I'm ready for you, Nicky. I'm ready. I'm ready for fucking anything. Yeah! Wah! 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 Whoa! Oh, motherfucker. Are you all right? You seem a little tense. Yeah, sorry, I'm just juicing. Makes me a little Pent up. Juicing? Yeah. Bull shark testosterone, amigo. Ordered online from Chile. Makes you feel really male. Hey, be careful, man. I heard that stuff does funny things to your balls. Hey, do I look like I got funny balls to you? I haven't considered it. You sent me a message. What do you want? I want help! I'm losing the plot here! Pause. Nah, I'm shitting you, man. Now look, you did really good with that thing. A lot of people are very grateful. Now listen, that guy Lyle had a car worth stealing. Can you get it? He left it in an alleyway off of Yorktown Avenue in Steinway. If you pay like last time, no problem. Yeah, of course. Any risks? Nah. Easy as can be. Yeah. Okay, I'll just go take care of it then. Yeah! Bye. Ja, ich seh schon. Dieser Brucie ist eine Trainingsmaschine. Yorktown Avenue. Hey, wart einmal, Kumpel. Mach das Bike um. Oh, mit dir. Ja, verdammter Rocker. Weg mit dem. Hey, das. Ihr räumt da rigoros auf, gell? Mit dem Gesindel. Nicht das, hab ich ein Bike. So leicht geht das. So leicht geht das in der Realität nicht, gell? Komm mal um. Mal schauen, wie groß das Problem ist. Vorsicht! Au! War die Mauer. Und ich hab was hingehaut, schön. Gottes Willen. Vielleicht sollt ich bei Gelegenheit wieder Brotzeit mache. Haben wir irgendwas? Nix, gell? Scheiße. Immer wenn man was braucht. Keine Hotdogs. Geh hinten rum, um den Wagen zu holen. Hinten um, sagt er. Wo hinten um? Ja, da hinten um. Der ist ein Hinterhalt. Nicht gut, oder? Ah, die Kisten. Die schönste ist nicht, gell? No risks, Brucie? Maybe this juicing is fucking with your head. He trying to take Lyle's ride. Ho, ho. I'm not gonna let you take this car. Sieh die Deppen schön. Hau ab. Hat er noch einer. Aus dem Weg, Kumpel. So, mal. Jetzt haben wir auf die Fersen. Polizei! Die schauen grad zu, gell? Typisch. Oh. Ich hoffe mal, das Auto hat gute Stoßdämpfer. Hinter mir. Und durch. Ich tät mal sagen, bin ich los, oder? Oder nicht? Wo sind die? Das Drecksäcke. So, mal. Ja, gut. Ich dät mal sagen, jetzt hab ich mei Ruh. Aber richtig. Alle durchlöchert. Die Schweine, die. Damit haben die nicht gerechnet, dass der Bayer zurückschießt. Aber mein Auto ist gut durchlöchert, schau, wie das ausschaut. Da befürchte ich, ich krieg nimmer viel Geld dafür. Oh, nächste Ding. Jetzt muss ich wieder. Irgendwo da oben, oder? Zu Brucie. Zu seiner verdammten Garage. Geht noch mehr. Ja, sag mal, die Garage, die immer so weit vorn hat. Oder täusch ich mich? Ja, wo ist der jetzt? Da vorne. Das kann ich mir nicht merken, gell? Brucie asked me to bring this by. You're lucky it looks as good as it does. The only thing Brucie thinks is good looking is himself in the mirror. Thanks. Das Auto war zerkratzt. Das Auto war zerkratzt und zerschossen, gell? Aber egal. Und jetzt tät ich mal sagen, The car is in your lockup. It was not so easy. People were waiting for me. Shit, man. If I'd known it'd be like that, I'd have gone to get it. People don't fuck with Brucie. I mean, you're cool, though. You made it, man. You got the mad red army driving skills. I'll sort you out with some big rims, spinning ones. Crazy original styles, you know? We'll cruise, we'll hang. All right, all right? Thanks, homie. Thanks. Aber ich tät mal sagen, jetzt machen wir ein paar Polizeimissionen. Außer mit dir. Ja, schön. Geh weg, du Penner. Ja, sag mal, wo kommt der Bus her? Jetzt brauch ich allerdings erst einmal ein Polizeiauto. Aber ich weiß schon, wo eins steht. Niko, it's me, Michelle. Why haven't you called me? Don't be cold and weird with me. Come on. What are you doing? You wanna hang out? Mit Michelle ausgehen. Oh Gott, die auch noch. Ja gut, machen wir. Yes. But I'm not up to much. I'd like to see you. I'll be over in an hour. That's the best news. See you in a bit. Wenn's meint, gell? Begib dich gegen 16:30 Uhr zu Michelle. Wie spät ist es jetzt? In einer Stunde. Ja, warte mal. Das ist ja gleich ums Eck, gell? Ich fahr mal um. Natürlich mit dem LKW. Michelle, halt dich fest. Ich komm jetzt. Alter, geh weg da. Aber Date. Get hurt.